young boys of today, you people no go sit down learn. Some people, if you watch their profile picture, you go say for school, they dey be the dormitory prefect, compound overseer, what what prefect, what what prefect. Kwasia, you finish school, you see say the book wey you learn for school, you no dey fit manifest for real life inside. Aboa. Boys dey there, you no dey make money. You no dey crack your brain make money because everything they teach you be Akiola. Akiola wey teach you everything wey you take work for your life. Everything Akiola, Akiola, Akiola. You no dey crack your brain make finish school, you see say the book wey you learn for school, you no dey fit manifest for real life inside. Aboa. Boys dey there, you no dey make money. You no dey crack your brain make money because everything they teach you be Akiola. Akiola wey teach you everything wey you take work for your life. Everything Akiola, Akiola, Akiola. They say this book, this book. Charlie, we no read those things for school. We use brains, brains. Wey you take dey, you know. Kwasia, wonni sika. Mɛmma wei mmɛyɛ wo problem. Wote aseɛ, don't sit down there and talk stupidly. Say boys for marry. Kwasia, marriage be achievement? You no get money, you wan go marry. You no get money, you wan go get girl and do wedding and go rent somebody in car and do ping pong, ping pong. Make they hear say you marry. Your mother was say marriage. Kwasia, you know what be relationship? You know what be life? Kwasia, marriage should be achievement. Your